Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík, 12 mac 2019, añí Nur Kawal. Ónorare Rohingya MCN ottú yián dusra kilip. Mog bagiye sanda goríbo buli hoór decót mazé, yiánot mazé duiyán point. Tóile e point din yiánor mazé ki asé ki nái, báfi só, sanda goríbo Mog bagiye. Ekkán óilde ítarar komzurir alamot. Ekkán ki? Ítarar komzuri. Taráttu bajetot fucá homi giyói, ya fucá horí nokular. Yián óilde ítarar komzurir alamot. Ar dusra hotá de ki, thiañ tulon, maincóre kontrol goron. Maincóre ki goron? Kontrol goron. Honnúa añár uzu asé, honnúa añár uzu nái, sanda zodi diya foredde óile, hé sulat mazé buzá zaibo. Honnúa e bagire saport gore ya nogore hoódde cis íba. Hé sulat mazé buzá zaibo en hoódde. Tóile ítarar komzuri ki? Bajetor mazé thiañ nái. Bajet furai giyé. Hétolla ítara ya ki gorédde? Ziín accíl ín urusul gorí decór uore dháli, ítara ya decóre kontrol gorédde. Ítara decóre kontrol goríbo en hoódde, decór mazé thes maribo, decór mazé tará zaga zaga faáthi ókkol dibo, héçe zai zaiyóre diya goríbo thiañ. Tuáñre héçe loi zaito nuaibó. Héçe zaiyóre no goidó, no loi zode, zaiyóre no do goidó óile, ar ba tuáñre loi zaito aibó de, thiañ loi zaito nuaibó ítara. Kiyá murar gínottí, zoñlor gínottí, zoñlor akol. Tuáñre hoó giyói, eçé thiañ disgói mac furailé, no do goidó óile, abbar thiañlla nuaibó ítara, tuáñre loi zaito aibó de. Tóile híanor uore báfo, ítarattú duiyán point. Kontrol gorér en hoódde, toóu foijjonto Bormá sorkare ítarare kiccú nogorér. Kiyá kiccú nogorér? Kiyá kiccú nogorér? Ek te ki goríbar chance asé ya nái báfi só, ítarare Rakkain Biri buli hoiyére, agottí Bormá sorkare oke gorí di giyé cis yiánore. Tarár elaka tará azad saádde. Ene taráre oke gorí di. Dusra tará kontrol gorér en hoódde dá, tará mani, manúic ókkolore dá asé, taráre ikká banaiyóre, ítarattí thes marer, thes tulibo en hoódde dá, Bormá sorkarottí honókkan ekcon nái. Nizam marir. Tóile duniya miliyóre buzádde ki, ekkán ítarar komzuri, tarár bajetor thiañ nái, dusra ítara goittó dedde yíanor mazé, endilla ham yían goittó dedde yíanor mazé, ítara sáñt asé de yían sabut gorá za. Bormá sorkar uddá sáñt tákiyóre gorédde yían sabut gorá za, noóile etókkone héinla uggúa Mog bagi zodi tákile, uggúa bagi tákile, híbare e koumore dúil banai felaiyé. Ítarare kessú nogorédde yíanor motolobe buzá za de ki, yían ettefak asé. Motolob loiyóre yíanot fa za ettefak asé, cis yíanor mazé honódin uddá ói no fare. Hamla no óibo. Tóile Moge yó ki báfer ehón? Moge yó báfer de ki, asté asté zodi kontrol gorí fari, duniyaittú tará namaiyér. Hontí? UNESCO hoódde, UNESCO-ttí. UNESCO-ttí tará namaiyér. Kiyólla? Tará fattír killa yíanoré UNESCO-r mazé apply gorér. UNESCO-r mazé international field-ot mazé golaibálla bóliyóre fattír killa zaga ziyán asé, héçe, doñr doñr fora ókkol, bút ókkol, zoikká ókkol, rakkóc ókkol, sóinnaci ókkol ziín asé, íinoré de asé zaga yíanor mazé UNESCO-r listor mazé diyóre híntu laisens aníyore duniyaire daháiyore foicá hamaibó, ar duniyair listor mazé golaibó, duniyair mazé háñttan ajib cis asé de héçe yakkán golaiyore añcthuán goríbo. Ene héndilla mamala. Tóile Moge intu Mog bagi tulár fóñti fóñti, Bormáye kessú nohoóar fóñti fóñti, Moge thes maronor fóñti fóñti, Bormáye híinor honó ekcon nolowar fóñti fóñti, UNESCO-ttí automatically yíanolla fattór killa ziyán asé, killalla de asé, automatically laisens boniyóre aizar goi. Duniyair mazé ajib cis buli hoi. Kiyólla? Italittú, Italir uggúa de asé kompanire, ítara fattór killa ziyán asé, yíanoré de asé tará, ekkuare, muitta goríyoré di felail. Tui gor goi, Tui zodi UNESCO t gólai faros, tui ho bosór háice hotá ari. Tui mehénot gor goi mane fucá hori tui hóssa goris. Yar age India oláre dil, India olaye ham yián gorí, kiyá ítara eçe asé hísafe ham yián gorí ore furai no fare. Te yá Italy oláre diyé de. Tóile UNESCO olaye ham yián gorér gorér eçe ki hoódde, fattiri gilla honnán tilo te ham yián cúru goijjé de yián sóna. 1824 ot. Ere bútore hotá bicí feñs asé. 1824 ot mazé tara Rakhain boro ókkol, Mok raza ókkol ziín asé, iín de asé Ingilícor átot ói giyói, Briticor átot ói giyói. Foóila cútti 1824 or mazé Arkanor mazé zibá Mok raza accíl, ítara hoitó saádde Mok raza ibá ki ói giyói, fúrai giyói. Yián zaga Ingirezor átot farai giyói, 1824 or mazé. Hín be first, foóila hamlar mazé, dusára hamlar mazé guñça, 1885 mazé guñça dec Bormá edde guñça agagura, yián Mokábarot duga, guñça beggúa ki ói giyói, Ingirezor átot ói giyói. Hone hoódde, iín Mok ókkole lekíyore, UNESCO r mazé lekíyore diyé de. Te 1824 or mazé Moge ki hoór? 1824 or age zodi Ruáingga aiccé de óile, hítarare añára dase atiyame pruguri umen hoódde, nam lekí umen hoódde, kiyólla? Híyanolla buliyore. Kiyá 1824 or age dase Mok boro ókkol, raza baccá ókkol, Mogor baccá ókkol accíl bóle tará hoódde. Fúnta hotá ari, tará hoóar hotá ari. Toh 1824 or age zottót Mok baccá ókkol accíl, hé amolor mazé ziín de asé Ruáingga accíl, hé Ruáingga híinoré ba tará atiyame pruguri ba tará mani rejistri goríbo de, baki gínoré no. 1824 or age ziín accíl híinoré. Yar baki gínoré kessú nái. Aró guñça dec te Briticor átot hoóñtte fori giyói, 1885 mazé guñça dec Briticor átot fori giyói. Guñça dec kontrol goijjé giyói tarattú Britic ókkolottú. Ingireze kontrol gorí félaiye. Tóile hé óite Mok raza at uçí ai no fare. Zaga borat ói giyói, sira sira ói giyói, Bormar kúle goille, Bangladecor kúle, Pakistanor kúle goille, zaga boro ói giyói, borat ói giyói, sira sira ói giyói, ar ki ói no fare? Mok raza ar boniyore uçí ai no fare. Hé óite ítara nuksan. Lekin añáráre rejistri goríbo de hon tarikká, 1824 or age ziín Ruáingga accíl, híinoré añáráre Bormar mazé citizenship diyore loibo de, yar fore aiccí de híinoré no loibo, en hoódde barbar híyanolla. Moge. Aziya zettór mazé UNESCO ttí cisín aner uá. Cisín ítara fáil íba eçé diyé de. 1824 or age fáil íba de asé, ítara héçe diyé de, ítara zeéngorí banaiyé hééngorí diyé de. Oinno koumolla no táke fáñgorí. Tui híntu fattór killa ziyán asé, yiánoré de asé, taráre háwala gorí di félaiyé. Italy oláre háwala gorí di, Italy oláre international field or mazé golaibó. Toi international field ot golaile nam rejistri honnán tulóte óibo de 1824 lóte ikká kaháni leká zaibo de, yar agor ginde Mok boro ókkol, Mok raza ókkol accíl de. Ikká kaháni leká zaibo de Mogor namor uore. Ruáinggar namor uore kessú nái. Ruáinggar namor uore kessú ná aibó, ná zaibó. Bana Mogor namor uore aibó de. 1824 or de asé age ziín accíl híin, híinor namor uore de asé aibó de en hoódde. Héçe mazé ekkán Cahíd Song buli hoóde ziyán asé. Cahíd Song yían de asé 1534 ot mazé bóle 1000 aní kummale baindíl de hoódde, 1000 aní mozdure. Cahíd Song fara hoódde yían doóñr fattór, gura fattór, doóñr but, cóñço but, rakkócca but, bakkúcca but, zadi, gura zadi, boór zadi, házaro házaro óri éçe yían. Yían bóle 1523 or mazé baindíl, 34 or mazé baindíl. Iín de asé Mok ókkolor, Mok ókkole UNESCO r mazé cis yíanoré héçe diyé goi de. Honnánore, fattór killar kaháni ziyán asé yíanoré UNESCO t zaiyóre fáil uddá diyé goi de. Toi fáil uddá diyé goi de óile héçe añárar mosóit asé. Ítarar siriti de 1534 or mazé na Cahíd Song fara baindé buli hoódde, tará hoódde héçe zaiyóre diyé goi de hísafe lekíyore diyé goi de étalla. Tóile añárattú 1300 bosór, 1300 or, 1380, tarár loi 120 bosór age lóte añárar mosóit asé, ziyán gai mosóit gorí ar. Yíanor cón 1380, 1380 ne 83. Óine? Tóile yíalotí Añárattú gaibí mosóitor cón lagaiya asé. Tóile hé mosóit yían báñgi hone Moge báñgiyóre tozza tozza gorí felaiyé. Nissú nabud gorí felaiyé, zagar ót uddá rakíto nóde. Foóir uddá báñgiyóre uggúa uggúa, foóiror far uddá bilai felaiyé, sak gorí hobor sána dá felaiyé. Gas haçi loi giyé hobor sána dá felaiyé. Héndilla surot gorí felaiyé. Lekin tarár gínoré UNESCO loi zaiyóre fit gorér goi, tarár namor uore añárar gín buzáiyoré. Hín kiyólla fare dé? Bana. Thaimot tákile fare dé. Ar kiccú loi ham nái. Hín keéngorí fare dé? Bana thaimot táile. Thaimot nái, tóile tuáñr honó ham nái. Thaimot nái, tuáñr honó ijjot nái. Thaimot nái, tuáñlla honó decó nái. Tuáñlla honó decó nái. Beggín Rohingya thaimot zeton clearly support goróya, edde, ham goróya, sáfi zetodin toiyar no Rohingya thaimot, etodin foijjonto decór honó hañsa ari, hañsar lot uddá no faiba de yián, cótot mazé 98% guarantee dilam. Faile te bála, cótot mazé 98% guarantee dilam, zetokkón Rohingya thaimot mozbut no, etokkón foijjonto seri decór hañsa ari hañsa dolot fon muckil beci asé. Kiyólla Mog ókkol lamar talattí uçí aiyér, uoror talattí uçí aiyér, decór bútore kontrol gorí aiyér. Añára bana ki gorí duniyar doroza baijjé de. Héçe bisar goríyore hítara kiccú gorí no fare, kiyólla uite keñriye hoban. Héçe bisar goríbo, ítarattú guccá aibó, añáráre operecon goittó saibó, ítara Caina edde Racia bidiu mari dibo, finish. Hé, bidiu mari dibo, hoto finish. Toi endilla ódde óile añára bana duniyar doroza baijjat táile ekkán gór bañdé de yián abar báñgi no fare duniyar mazé, usul nái, honó kanun uddá no faribó. Honó kanune farai no faribó. Íte gór bañdé yó táker de óile, íte dohól goijjé de óile yián báñgoni nái. Yián ar báñgoni nái. Cahe tui zobinor girós 100 agói, honó báñgoni nái. Toi étalla añárattú keibafe zolti goríyore añára Rohingya thaimot gorí fari, thaimotor uore zai fari, yián beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.